Ассаламу алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Етим Эминан 180 йисаз талукь передача башламишзава чна. Къе чи столдихъ Етим Эминан диндихъ галаз алакъалу шиирар ахтармиш, вичи сехилин зегьметар чӀугвазвай Ичинрин хуьруьн имам Рустамов Ариф Мугьман-Ахурлу. Квез хуш хьанва. Малум тирвал, алай йис Дагъустандин литературадин классик ва чӀехи шаир СтӀал Сулеймана вичин муаллим яз гьисабай Етим Эминан ирс жагъурунин кӀвалах давам хъжезва. Гьа и рекьяй ялавлудаказ ва бегьерлудаказ кӀвалахзавайбурукай сад язва къе Ариф стха. Ариф стха Рустамов, чаз чизва, Етим Эминан диндихъ галаз алакъалу сехилин шиирар кӀватӀна, са жуьреда ктаб акъудна ва и къекъуьн ахтармишун давамар хъийизва. Ариф стха, къе куьн гьихьтин цӀийивилер гваз атанватӀа, башуьсте чилерикай яб акалзава. Дугъриданни, куьне къейд авурвал, зун почти что 7-8 йис я уже, вот, и геле аваз. Гьам са Етим Эминан ваъ, гьакӀ гьар чи виликай алимрин шиирар кӀватӀ хъийиз. Гьакъикъи, гьикӀ ракъайни нетижаяр зи фикирдал чӀехибур хьана. Вучиз лагьайтӀа зани гьакӀ лагьайтӀа ожидать авуначир ихьтин чи, амма ирс амайди, мигьа дуьздал акъат тавуна. Гьакъикъи фикир гайила, лап зурба, амма кӀвалах ама, если и рекьяй кӀвалах авуртӀа. Заз и кӀвалах жуван вилерал акуна, гьам Етим Эмин хьуй, гьам Хпеж Къурбан хьуй, гьакӀ чи вири алим Захид Гьашим, Мехкер Шихмамед Къазиман къалу, ЧӀалихъ Абдулгьамид, ибур за вири, за вилик лагьайди кӀватӀна, ибур зурба кьадар хьана, ну, гьич зурба кьадар. Гьала гъейри даже авазва и вот ина жагъанва къе, амма Мирза Али Ахтынскийди лагьанвай чӀалар ава Мугьаммад Ярагъидиз. И гьада, Мугьаммад Ярагъиди, ахпа хълагьнава жаваб яз Мирза Али Ахтынскийдиз лагьанвай чӀалар. Даже Мугьаммад Ярагъиди лугьузва хьи Мирза Алидиз, амма жанаби, яни господин, яни гьахьтин, амма ваз чпи аради, амма ваз ниманши алим, хабир Мирза Али эфенди Ахти. Яни ибур чпи чпи, ибурни язва араб чӀалал. ЧӀални арабский я, и кхьинарни. Нуша ибурни алахъ хъувуна кӀанзава, кӀвалах авуртӀа сумбар ава. Ну, лап сумбар ава. Гьала кьве чна и кьилди къачуртӀа Етим Эмин, вот, ну, за акъудайдалай гъейри, кьве, кьуд-вад чӀал хъчухъана. Бязи вадер, бязи, вот, и пешекрарин лугьуз хьи, гьадан и везин кӀвал ава, ритма кӀвал ава, хотя тӀвар кхьенватӀани, амма мумкин лугьуз хьи, Етим Эмин туш, ну, ихьтин шаклу абур гъизма, шаклу абур эцигзава вилик. Сад лагьайди, если масад кхьенваз хьайитӀа, вуна кхьин хьайитӀа, ви тӀвар кьада, ну, Етим Эминан къадаш. И кардин тасдикьарзава. Кьвед лагьайди, гьа сифте кхьей чӀаларни и эхирдай кхьейди, заз чирвал, гьа ихьтин тафават ава, вучиз лагьайтӀа къвез-къвез масдер, яни, ам жеда ман, рекьяй гегьенш жеда. Адалай гъейри за, ну, вот, за фикирзавайвал, зун гьа Етим Эмин фейи рекьяй физ лагьайтӀа заз жеда, вучиз лагьайтӀа гьадан медресада кӀелнавай тир, медресада. Яни диндин илим къачунвай инсан тир. Мад зазни высшее духовное образование, ну, университетский. Чун гьа и са геле авай хьиз акваз заз, гьа хьиз агъавурдини заз гьакӀ лугьуз кӀанзава, грамматикадин, гьа грамматика тушиз, гьа инсандин вичин фикирдин, адан рекьяй заз, зун гьадан агъавурда акъвазай хьиз жеда. ГьакӀ къачуртӀа и, вот, ам, Мугьаммад Ярагъи ма. За гьада кӀелай ктабар, и Магомед Ярагъский, и духовное наследие. Вот гьадан ктаб ава, Гьана къалурна кӀелай ктабар. За килигайла, гьахъ лагьайтӀа, заз гьа ктабрук са пай почти къачуз жеда гъалатӀар кваз кхьена. Даже Маърифатул Ислам кхьена. П араб алфавит гьич авай туш ман. ГьакӀ хьайила, это Маърифатул Ислам. Амма тӀа латинра авайра, вучиз П кхьизвай. Вот с арабского гьабур авуна, гьабурай къачуна. Има, вот, ихьтин тасриф кхьидай чкада, маса кхьена, ихьтин гъалатӀар кваз кхьена ман, вот, ктабрин тӀварарни. Гьа программа зун килигайла, вот, и Дагъустандин шафитский мазгьабдин почти программа сад я. Яни, и чкӀелунар ман, гьада и высший, единственный гьада куьтягьнава имам Мугьаммад Ярагъскийди, высший грамматика арабского языка. Гьам и музейдини, музейда авай ктаб. Гьам чна кӀелнач. Амма программа зун килигайла почти сад я. Лишний абур аваз. Яни заз лугьуз кӀанзава, и Дагъустандин, и диндин рекьяй гьа къенин юкъузни гьакӀ я. КӀелдай программаяр вири сад я. Ну, куьлуьшни авадан, и Яни зун гъавурда гьатзавайвал, и я кӀанзавайбурни гъавурда гьатзавайвал, эгер са алимди илимуна медреса ахъайзаватӀа, гьадаз чи школайра гьикӀ аватӀа кьилди программаяр, гьа диндин рекьяйни авай гьа программа, гьа программада вуч къалурнаватӀа, гила ада английский чӀал авайди ава, немец чӀал авайди ава, вучиз, амма программа сад я. Асул къачуз сад. Ида медресада кӀелна, Ходжа Мирзани адан кӀелна, Маса Мирзе, Абдуллагь эфенди кӀелна, Исмаил эфенди кӀелнатӀани, гьана артухвилер авай чи образованидин висиз, амма, ну, къайда сад я ман. Къайда сад я. Гьада примерно кьвед-пуд ктаб и медресада кӀелнатӀа, месела, ахпа давамарзава маса медресада. И классда, класс. Вот гьакӀ я. Вот за вуч лугьуз лагьайтӀа, ихтилат лагьайла, гьадан кӀелнавай Эминани, Етим Эминани гьа и религиозный рекьяй тир, къази хьун патал, ам факъигь хьун кӀанзава. Факъигь это законовед, ну, лагьай гаф я, просто чута. Ахир заз чнани гьам кӀелайни, заз зун амайбуруз килигайла зи фикир я, зун хъсан гъавурда акьазвай ксар ва гьадан ада, и гьадаз вуч лугьуз кӀанзаватӀа. Пример, за са месела гъида, ма бязибуру лугьуз хьи, абур, ну, шаклу я лугьуз хьи, акьван чӀалар, акьван тамам туш лугьуз шаклу жеда. Ну, заз чи чӀалан акьван девлетлу тушид килигна, гьа Етим Эмин лагьанвай са куплет гъиз кӀанзава, ну, вот. Гьада лугьузва хьи, нефсиниз лагьанвай, амма ваз Аллагьди важиб авур важибатар ада яна. Нача шумуд къайгъу такьаз фейи ферзер къаза яна. Аллагь сад я, пайгъамбарар гьахъ я лугьуз гьара яна. Азиз уьмуьр зая мийир, тубадиз фад чара яна. Гунагьрилай гъил къачудай Агъа Зулжалал авани. Яни им шииратдиз къачуртӀа, если шииратдин рекьяй къачуртӀа, ну, акьван гила тамам туш лагьайтӀани жеда, ну, гила Етим Эмина абуруз галаз акьван къазач лагьайтӀани. Но свободный шиир лугьузвайди ва. Ну, адаз лугьуз кӀанзавайди, шииратда авунвач акцент, ну, авунвач мана, гила килиг гьада, ваз Аллагьди важиб авур важибатар ада яна. Яни са цӀар, ну, шариатда им цели сятуна лугьуз жеда. Вуч ваз Аллагьди ви хиве тунватӀа, капӀди, закатди, гьажди, сивди. Ирид чара вири, тамам, алакьла мад ава ихьтин, вири ида са гаф, пуд гафуна лагьана. Яни ида зун гъавурда акьувал, ида цел ма тушир, и шииратдин тамамвал, а мана гун, мана гун ма. Ахпа вуч я, нача шумуд къайгъу такьаз фейи ферзер, Аллагь сад я, пайгъамбарар гьахъ я лугьуз гьара яна. Яни и версия Аллагьдин рекье, азиз уьмуьр зая мийир. Если на икӀ тавуртӀа, зая жезва ви азиз уьмуьр. Ну, тубадиз фад чара яна. Шаирди, алимди гьунарлувал алай сили хьи, тӀимил гафаралди салбар метлеб лугьун. Вот, язва гьа идани, гьахьтин, вот, зун гъавурда акьунвал гьадан, вот, манади, гьадаз шииратдал вилик сифтени-сифте эцигиз кӀанзава мана хуьз. То есть вичиз лугьузна лагьайвал, мана гуз, ма и вир гуниз гьахъ рекьиниз. Гьадалай кьулухъ мад вуч лугьузва, уьмуьр ацив, ну, ибур вири ихьтин фикир гайитӀа, садав икӀ винел ама, садав ихьтин гьакъикъи дерин фикир гайитӀа, лап ихьтин дерин мана авай гафар. Лугьузва хьи ада, уьмуьр ацив вилел фена, гила кьванни акъваз залум. Яни ихьтин зулум квез ийида, на вин гъилел наваз залум. Яни ихьтин фикир квез, на вин гъилел наваз залум. Яни Аллагь Таалади лугьуз хьи Къуръанди, если инсан гунагь ийизва, ада вичи вичиз зулум ийиз, вучиз лагьайтӀа къияматдин юкъуз вуч Аллагьдин адак кутазма, икъабдик. Ихьтин зулум квез ийизва, на вин гъилел наваз залум. Яни на гунагьар ийизва, на вуз четинвиле твазва. Мад ваз хьи, ихьтин зулум квез ийизва. Чинеба туш ашкара я, вилиз акваз-акваз залум. Яни акваз-акваз залум. Са легьзада акъваздач вун, душмандикай чара залум. Душман вуж, Аллагь Таалади Къуръанда мад лугьузва хьи, шейтӀан лагьана хьи, عدو مبين, яни аквада, ну, ачух душман я квез хьи. Яни са легьзада акъваздач вун, душмандикай чара залум. Яни вун душмандикай чара ийизвач лугьуз хьи, гьадахъ галаз, ви душмандихъ галаз на дуствал хъийиз. Акьван кӀевиз кьамир я ва, яни валай кӀевиз кьур ксари гьич садазни хьанач чара. Им куь лугьузва ада? Вун дуьнья акьван кӀевиз кьамир лугьуз хьи, валай кӀевиз кьур ксари гьич садазни хьанач чара. Гьикьван гуьрчег акуртӀани, агъу я дуьньядин гьава. Ви насигьат накьан тийидай, низ лугьудай на бейнива. Вун гьакъиниз инкар жемир, вилиз акваз-акваз яни. Яни ваз акваз-акваз лугьуз хьи, вун гьакъиниз инкар жемир, яни акси къвемир лугьуз хьи. Заз лугьуз хьи, мад лагьайвал, тикрар хъийиз кӀанзава, Эмина гьада вичин сифтени, сифте зи фикирдалди, гьада и мана гунар кӀан хьанва ма, яни чилишмиш. А шииратдиз, ну, туькӀуьрун зи фикирдалди кьве лагьай адалай манадиз килигна, вучиз лагьайтӀа гьакьван ихьтин фикир гайила, ихьтин дерин мана авай гафар лугьуз ада. Лев Толстоя лагьанва, шиир демин кьуьл авур инсан я. Цлал твадай арада туьрезди кьуьл жедач лагьана, и Къуръандин аятар гьикӀ тесвир ийизватӀа, Етим Эмина шиирарни гьар са цӀар тесвир авуна кӀанзава, гъавурда тун паталди. Ваз цӀийиз жагъай вуч аватӀа кӀела? Ибур за авурбурни ава, ну, тамам тахьанвайбурни ава, вучиз лагьайтӀа абур и куьгьне чарар яз, ихьтин чкаяр ам жезвач ман, ибур вахтар алатна ава. Гила кӀелайтӀани, и чӀал, кьве-пуд чӀал хъхьанва, ибур кӀелайтӀани жен. Шукур хьуй ваз, я сад Аллагь, азим лишан, я Илагьи, хупӀ зи кьилел атана ихьтин заман, я Илагьи. Азраил атайла са къуз, къвез ви фарман, я Илагьи, гьич са гьакимдивайни дава-дарман, я Илагьи. ГьакӀни чна тӀалабда хьи вавай иман, я Илагьи. Шукур хьуй ваз, я сад Аллагь, гьар са фиил ви кьадар я. Гьич са касди авур игьсан Зулжалалди ийидач кьадар. Гьар са хатадин иеси я зун, ви къуллугъда я хьи икьрар. Гунагьдивай яргъа кьуна залум чандиз къведач къарар. Гьам чӀугур чӀални чида хьи, туьрез мизан, я Илагьи. Залум душмандиз хьайила ви лянет, гьич са мискьал зарра са кьани. Жедач хьи вичиз хифет, ацӀуз жедач чи мецелди вуна таганмаз тербет. ЧӀехи метлеб я хьи, чӀехи метлеб гьа я хьи, тӀалабда вавай гьелбет. АлудайтӀани чи чандилай залум душман, я Илагьи. Гьар са хатадин иеси я чун, ви чинай я уьзуькъара. Асивилер гваз хьана, гунагьарни ава пара. Вуч авуртӀани ви гъилева, вавай чаз, вавай кӀан я хьи чаз чара. Эхир са къуз хьана ажиз, чанни жасад хьайила чара, амукьда хьи фейи къарал, хьана пашман, я Илагьи. Етим Эмин асилукӀ я, Къадир Аллагь, ваз дад авур. Чизмач ви регьимдик умуд хьана феред авур. Эй, чӀехи кас Забигьуллагь, ажалдикай азад авур. Ихьтин чӀехи фет юкъуз Ибрагьим Халил шад авур. Валай гъейри низ ийида феряд аман, я Илагьи. И шиир квез куьяй жагъана? Гьибур жагъайди я зун садра. Гъилин хатӀар я. Гъилин хатӀар я. Зун садра фейиди я, ам Зилдиг ва Зилдик навани. Ахпа заз има Зилдик лагьай Семед буба лугьуз, дахдихъ галаз гьазни хьиз ихьтин гзаф хуьруьн ва ихьтин ам кас я, гьана рахкурна, гьа и чӀал заз атана. Я, я, гьа кас, гьадаз са гьина атана кхьенвайди хьи. Я, за гьимаз рахкурна, за гьил гьа и гьафтеди, источник, са тӀимил вадидла фидай месэла патав ма, вот гьабур, гьадаз мад аваз хьун мумкин лагьана вичиз ма. Ахила, ила за гьам, вичи гьина рахкурна, гьина жагъана лугьуз, абур ганвач заз. Ну, вуч фадлай кьулухъ рекьевай инсан ихьтин мана авай гафариз хуьзва. Аферин, чухсагъул, за лугьузвайди вуч я чидава. Гьана бязи етимрин везин дегиш хьанвай чкаяр ава, мусурман, амма за кхьиз хьайитӀа, за гъалатӀ авун мумкин я. Мумкин я гьакӀни. ГьакӀ хьайила, ахпа, и шиир икьван чӀавал малумбур туш ман. Авач. Авач. Мад вуч жагъанва квез? Вуч лугьуз кӀанзаватӀа. Авазва има тамам хьанвач, има за авуна, и субар чкаяр чир чизвай чкаяр. Има чӀал жедай гьалда авач, ида Аллагь хьун кӀанзава. Ихьтин кӀвалах авайди я. Вот, къизил хкатзавай руг вегьена сафунай яна, вири пири бесар чара авуна къизил хкудзаватӀа, чна ни вуч жагъайтӀани етимрин кӀватӀна кӀанда, гьабур алимри, герек инсанри сафунай яна, халисан етимрин шехь хьайидайвал. ГьакӀ хьайила заз кӀанзава хьи, адан ихьтин мумкинвални тӀимил я, исятда и передачади абуру физвай чка ава. ГьакӀ хьайила заз кӀанзава хьи, инал цӀийи вуч аватӀа жагъанвай гьадакай. ЦӀийи заз лагьайвал, и чӀал ава, ибур Мирзали Ахтынскийди адаз, инал за вилик лагьайвал, чпи кхьенвай. Мирзалидини, Мугьаммед Ярагъидин, гьадан мектеб вуч я, и кхьинри, квекай рахазвайди? Има кхьинарни, им зазни гьатнавайди гьахьтин копия ма, ва оригинал туш. Идан за кьил акъатдайдалай хъсан за задний курс, дербент ва и Махачкъалада тарсар гузвай задний курсник ава университетда, гьадазни ракъурна, гьадан хьи лап четин ма, вучиз лагьайтӀа им хат оригинал ракъурна лагьана заз гьадани. Ина я гьерекатар алач, лап ихьтин. Им оригинал я ма? Ва, ва, им копия ма. Ахпа лап четин я им кӀелиз. Идаз лап лупада килигиз, ам хъваз, ну, еке алимар, дерин чирвилер ава. Ам хьиз туш, им за гьакӀни, ну, господин лугьуз хьи, тариф ийизва ада, Ярагъиди. Господин ла, жанаби ла. Ина лугьузва. Тариф ам я, ахпа идан таржума авуна тамам хьанвач, ну, вот, и кӀвалах ма, ида алахъна кӀанзава, жугъни гьахьлада, ихьтин хозяйство кӀанзава, кӀанзава, кӀанзава. Мад вуч ава цӀийи? Ахпа мад гьелелиг за квез куь ктабдиз, гагай ктабдин кьве чӀал жагъанваз, гьабур гьана акъуднава, гьана ава. Ина ава абур? Ва, ва, за ина гвач абур, гьабур за куь гагай ктабда ава. Ахпа заз и са вопрос мад ава, кичӀе инал и, суал. Масала, и Эмина музейдин заведующий атанвай, гьанал гьада лагьанир, йисар за амунва, са подача зач лагьанир, адахъ галаз. Етим Эмин авайди дуьньядай фенвай тир лугьуз, ну, 912. На кьенвай, советрин гьукуматдин девирда кьенвай, СтӀал Сулейманани, Яшарини, абуру чуьруькар ам чуьруьк вопрос, им, ам ихьтинди, вуч, видимо, гъавурда акьур хьтин туш. За гьам кхьенвайди я, за и жагъай араб ада, месела, ихьтинда, гьана вуч кхьенватӀа, на, гьана жагъай кхьенва, за зал, или ам гьа касди ягъалмиш хьана кхьенва, или дуьз кхьенва. Ягъалмишни хьанва чиз хьун мумкин. Мумкин я гьам, Етим Эмин чӀалар сивер гзаф ишлемишзавай тир а девирда. Гьам са вахтунда чизвайди я лагьайла, и кхьей касди вичи кхьей юкъун дата гьана эцигнавай. Или переписать авур дата я ман. Гьелбетда, а юкъун, а вахтунда 912 лагьай йисуз Эмин амач ман. Гьам, или переписать хъувунвайди я гьам. Или сад лугьуз, или вичиз чир кӀанз, чизвай касдивай, ну, вичи гьадай. Гьана алад гьадай. Ам лагьай гаф туш, Етим Эминан вичи гъилера кхьена лагьай ман. За ма кхьена гьана къейд авунач. Акъуднава, или хурал чизвай касдивай кхьена, гьа вичи кхьей тарих эцигнава. Гьада ама, вот, кьисмет гьахьтинди я ман, ама, вот, ама, ну, гьар садахъ вичин фикир ава ман. Ну, вот, гьакӀ я ман, ама икӀ чӀуру, чӀур хьанвай ихьтин недостоверный версия туш, ама язва или Агьмада вичи переписать авуна маса дафтарда. Или са вахтунда чизвайдивай лагьайла кхьенвай дата я ман, вот, ам ихьтин, ам, вот, жез гьа, аман ваз. Виридалай хъсан кӀвалах, виридалай важиблу кӀвалах, виридалай герек кӀвалах ам я хьи, са вуч ятӀани жагъурун. Гьам жагъай вахтунда я гьам тестикь жеда. Тестикь тахьайтӀани аваз яна авач, авач, фине авач. Авач. Гьадан тахьайтӀа масадан жеда. ГьикӀ ятӀани гьам чи халкьдин, ну, чи лезги халкьдихъ гьа девирда кӀел-кхьин виридахъ авачир, араб чӀалалди кӀел-кхьин авайтӀани, аферин а ксариз, са куьр ятӀани кхьена тунва. Чи буржи гьабур жагъурна халкьдиз раиж авун я, герек хьана ам вичин комиссиядал аватна, кьилди Етим Эминан ктаб акъуд хъийидай вахтунда, герек дегишвилер твада, амма абурукай зиян авач. ГьакӀ хьайила, маса ахьтин авачтӀа ваз фикир ихьтин лугьудай гаф авач, авач. Конечно, гьа чи алимри тазвайди, фейи алимри тазвайди чпи кхьенвай, къелемдикай хкатай гьа девлет я. Маса девлет аквахъ авач. ГьакӀ хьайила гьам кӀватӀ хъувун зи фикирда лап има важиблу кар я, има лап За лугьуз кӀанзава хьи, квез еке тир сувабар я и зегьмет чӀугуна. Куь са квей ятӀани вил авай кас туш, куь сувабдихъ аквазвай инсанар я, аферин квез, куь и ахтармишдин рекье мад еке агалкьунар хьуй. Гьуьрметлу ватанэгьлияр, Етим Эминан шииратдихъ къекъвезвай инсанрин арада еке тир вичин пай кутазвай Рустамов Арифа къе инал атана, квез и цӀийи гафарикай хабар гана, яб акална. Чухсагъул.